Олимпиадань ютавтыцякс кармась Эрий кель онлайн-школань ветицясь, филологиянь наукань кандидатось Ольга Богданова. Мелесь максомс содамочить эрзянь келень коряс сась сонензэ умок. Ды вана ней те тевсэнть сон пии-палы уш ниле иень перть. Весе ульнесть баллонь коряс, сехте, сехте ламо ломать сайсть сядо баллт, ды отдельной башка диплом минек ульнесть сехте вадря сочинениянть кис. Сочинениясь ульнесь эрзянь келесь монь эрямосом. Ды мон минь уже кортынек национальной редакциянь редактортнэнь марто, сынь мерсть, келяс неть вано сочинениятнень паряк, сехте вадря сочинениятнень сынь печатасызь, нолдасызь эсь журналсонть. Пелькстыцятне ютасть тестирования, сёрмадсть сочинения эрзянь келесь монь эрямосон. Сехте ламо яволявтомат максозельть Саранскоень 23 номер лицейстэнть. Мезде жо те неть сочинениятне? Я хожу в школу, еще там изучаю эрзянский, английский, русский язык, еще это, ну, Лихачев сказал, что, ну, пока этот язык существует, мы будем разговаривать на нем. О том, как важен эрзянский язык в моей жизни. О том, зачем мы его изучаем и для чего. Как он понадобится нам в дальнейшем. Каземась ютась Пушкин лемсэ ловномань кудосо. Эйкакштнень содавтызь Авксентий Юртовонь эрямо кидензэ марто. Ёвтнесть сонзэ эрзянь келень тонавтомасо аонкставиця путовкстонзо. Изницятнень ютксо ульнесть Покш Игнатовань школань тонавтницят. Кода чачинь сырькаем свал кортась монь монь марто эрзянь кельсэ, ды секс мон карминь содамо эрзянь кель. Мейле мон молинь школав, ды тосо тоже карминь тонавтнеме эрзянь кель. Ней мон те келесь тонавтнян школасо, сёрмадан сочиненият. Монень пек вечкеви те келесь. Сонзэ эйсэ пек ламо валт. Сонзэ эйсэ можно меремекс, кода тон вечксак аванть, кода налксить айгортнэ, кода, кода пизи сёксень пиземе. Ды те пек мазый. Сочинениятнень кисэ анокстазь казнетнень ютксо Авксентий Юртовонь эрзянь азбукасо. Елена Волжкова, Александр Мажанов, Кулят.